आज kapang iri kebi beirisin cara pad nanna buke kakatan leo cei video what disciples boceri pue bocekura pada bocekura cek body of Christ nari fan show ren fitu wakisin si popasir ne firats ngui pue bocekura gere kits nge God me fakur willing ara po safety kits ika safety yan mi par willing ara po fakur wut gere God nge pue agi barawan ika pue safety barawan. God is willing to save you if you are willing to give him your life. Give Jesus Christ your life. If you are willing to give Jesus Christ your life, God is already willing to save you. God is already willing to save you. Ia kan ra etoren nara ra firate ra wut ngeri God ra sen tuari God nge God ko sewochen save you. I warugu narbeten ka fangiri na no whatever Jesus Christ. I believe. Iwe bai bere ra yer argu iwe bwe kurawara. Nugu narbet God mi fangiri kits na no whatever Jesus Christ. Narewid iko ruwet pizza sabru digat bukusin tiu yebe ta pasa. Rewe sabon esabmang neoporiwete anpon usurep God rai kieki. Pue abasarotan ngeri kebi. Pure sap mochen kira kara feufeun kapas wamber boceri boro magwan. Pun esap mochen ko te se mochen pue ben beut maniro nga fer mochen pue beirisin repwe ekiek sefen. Awochen nge beirisin repwe ekiek sefen. Iwi kia pure bara fakun kuri kapasen God e barabaren kapasen God akure te panoran rorong. Iwa wuta te barawan fangeri barawan pun Jesus Christ epo neberi epo sabon nun epo cara barau iwe ira era ifaiwe kota kekuta neru ken arabas narar ara receive kapas ngasuk neti be rawochen nge robo ekesiwiri rawochen robo ekiek sefen poguten kapasen God me barabaren kapasen God a kurir nana fansora roisering nara rorong kapasen God yo rawochen nge robo ekiek sefen iwe nara ekiek sefen rawut ngiri God iwe God ie pefang arapacek kuren marabaren tu ficin pusiran tu fici potorong narebun iwa erisi araputawuri ekesiwin na nerukan beretipan pure esor araben tu fits me an maraban araputawuri cekerrega ngai pure ekesiwi kirei me your program bin sakuret tocha sipelet ko sakuretic sense nge fair coach chamarrebas rako through kara process you revi check fail revi 3 months in fail ke for 1 month in ra fail bakiden esorar tu fits be esorar marabara repertori okufu temptation ka okufu addiction ka okufu tibis iwege kot i pusin era pe fang ngerikits ats tu fitsin okufu tibis reran maraban mean tu fits nararu bubuts ngerikits idera we need to understand nge God i era prefer era kesiwin nore berbeben nara chet toren nara cek yek seven nara ciarugu nora beti ya fangirikits non nureben usun me John 3:16 me pasa rerats nugu puri te darabas virisin mi nugu rasa peut meniro nge daro sesen ni tipen sabasna iranga mianeri na puker oruwer pizza era Ifaiwe, bupalan sefari, pusap cekutiri, amen, awarar, kapasen ko, tiga pusi pefakun nugun not pusin meta apa sa, iwe siapuan, apply na marawats, ika furry, iwa fakur come alive, iwe btw apa sa, rewe sawon esap mang ne bori bin ne aripon, usura coach rakieki, pue abasarotan ngeri kevi, pure sap mochen, iran, esap mochen, pue even pue beut maniro, nge afer mochen. Beirisin robo ekiek seven. Esap mochen pueben beut maniro nge afer mochen beirisin robo ekiek seven. Iran native and sabats. Esap mochen. He is willing to save you, to save us all, if we are willing to give our lives to him.
narats nugu nar vet vi fagora grikits nanoir även Jesus Christ. Ye vet putori pasir grikits ikerei mari de got rangka pas vi potsekrakits si pefakun kutakot narke fanson rera cengag iwaga mirawat si peron naworong nariwats nge befakun urusen nawot ike pusipo kutai narke fanson sia mochirong nari bucak ike stay away siri sawag iwaga at the same time si pefakur kutakot pusipo kurakot pai berbi para pasa napuke Jeremiah ge yora kutai iwe baban iyo po kurakot wanu po si po kurakot si po experience siri we kesiwin iyo po fangirikits si po toli tu fitirari na at chagu words iwe po fangirikits era tu fitire kesiwin na rats nugu na nure Jesus Christ at sawon para tsara. Praise the Lord. I encourage you guys to really search for Jesus. Okay, Fanso.